martang yang mahita. Dami ni di batana sumunung sensaluhu naroha iman na mga ramoti ati-ati do pikiramunan di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hata ni di bata dihita iman na tarsura di Yohanes bidu tulu mamukamesian ayat 30 sada sa tu ayat 36 tangiyo kamu mahatani di bata. Narosian gicangido mga mengatasi saluhuna naro siya tanoon imana siya tanoon jala akana siya tanoon do dihataon dihatidakon naro siyan banu gicangido nanidana doho na pinikina kabidanga dong na magjakon na hinatidakon na halak na magjakon na hinatidakon na ido sumahapon pabua parsitong di bata alay na disuruh ni di bata ido makatahon agkahatan ni di bata ay dang marpanuhatan ibana mga lihot todi naong dilihod do sa luhut tutangan lang naong dapat kanguluan na sanling na do na makaporsay anahi alay na sumanguloy anahi dang idaw nihanguluan say na miyad do tahi rimas ni di bata di ibana ima saha na dia makadong saha porsyaong adong masada barita namar dong apura adong ma sahalak namora namasay gudang artana hepeng nape guk nunga didalani ibana dia purtibiong jalanunga di ida ibana nasa inganan na muli di portibio ujung na luja jala bosa driba na mga liati portibio jala dio ibana ma naso di ida dope sada halna nililuan ni ibana bisa datik kipajupang ma ibana doho sa halak nabisu jala liling do ibana makatae doho halak nabisuki di Papua namar bisukima to namore ahdo lapatan ni ngulu na di bagasan hapor siyang dung napot mutiha i ibana marhite pakatendo diskusi nain ido ibana ma Papua nasa sinamot arta ng hamorone ternyata dang mangukap pangatusyon na dope taringo tuha sitongan ima namasay dilului amatay holang na dibagasan Jesus do raporsyado dapo iba na sitongan ima lapatan ni ngulu nasa sitongan alani dia makadonga saha porsyaong marhiti barita na mardonga pudey ahma nanayin do honon na asa di bagasan ngulu ni naporsiyay ngulu taon dang buwi holan arta dohot akana adong bihite abay kita gabe tenang gabe iman akkaningani di bagasan ngulu nasonan alay nang takas do berengota mardumo hatorangan na pinasa ni si Yohanes di bukuta na badiyo marhite ayat 30 sada satu ayat 26 narosya gijangido mga tusi saluhna lapatan ni ina si gijang Jesus do marhite ibana do jala marhite di bata ditoppa do saluhna hata ni di bata idu benda mulut ide di Yohanes sade hata idu di bata jala di bata do nasaur jala hata idu narosya bano gijang jala idu nani taon si Yohanes taringoti ima narosya gijang Jesus do narenelok na pinasahat ni amay narosya bano gijang tupor tibion ima sakap ni di bata asa pasauton dalak kaluaon dalak kadameon dohot dalan hatuaon di coromay dan alani arta do sangat do alan si benon alay ima naong manada
dia may naro siya kitsang. Sa kapud ng marga dyan na balga na naing dohonon ni si Johannes. Lapatan na di baga sa 2 taon di dok si Johannes do unang be pangabati akapabayanan sika nguluta carata tuhalak na asing la mga bati na sida mandapot to Jesus. Ala ikoning otot tado radido di batamar suru Jesus tu portibion asa dapat kalu portibion di pangalan di batamar hiti Jesus tu portibion ima holong na dia maholong na dang diigil jaladang di paluas holat di bano gijang alay disuruh dorong tu portibion ido benar takas dok naro siya gijang ido mengatasi saluna di hati dakon naro siya gijang ido daka nabinigina do na hinatidakon na disungguli terpukod do hitam muse asa marbisuk songo si Johannes pada ohon roha manang sikap persaingan lumubi diaka imam na taida di persaingan di pertikianon nama saya diliho takas hautuhon do habisuhon ditonga-tonga ni ima akka sisiani ditonga-tonga ni akka siutu Jesus dia makadongan laos ido nanang berengota bahwa dipataka si Johannes do nama dok asa takas do padohani pabua didok di bagasat turputon Jesus naung sahat jala mariti Jesus nakanya ni madok dia me na patuluhon asa nangadong ganggu ni roha diaka nama calon ibana takas ida di ayat 30 sadalas ni rona balga dui molubu hitarap dohot i manake akan apur syai marpung makalason hatanai boy hitakeng manada i masakam na siya benungi jangin na di bagasan amai dui jana di bagasan todi asa argama hita nang songoni argama ima haluan na binani di batamar hide Jesus Kristus nang sah tu portibion tidak nakeng amat tanamore dang boy artane ben laswana abe sorang iban nang penong didalami salu na portibion alay dang sonang rohana mulo tidak do di ayat 10 siyai takas do memang dipatolkas akka parroha na siya purbaydo parroha akka na di bagasat to di ido ima naking nabuhi macalong nabuhi marnida sakap ni di bata totonga-tonga ni portibion jalaido nang dohon na tuhita panadota taringo tu Jesusi holan akka na siya bono gicang do boy manada sakap ni di bata napadua dia makadong sa hapursiaon sa dalas ni rohata marhiti turpukon ima takas didok nakangani bahwa naung tarida habal gaon naung nilion ni di bata marhiti anakna Jesus Kristus asa naing matauhon di bagasa di tabi tung sotar sirak kita do panarion di bata di bagasa Jesus nang di perdalanan ni ngulutam argama di hita akka puda nang pengajaran ni Jesus nang soin nang pakirimota di na pinabuton na tu hita ganuk tung soyado ditulak tu hata hita manangisi na romar sobat iba na tu soyado ditulak naroro iba na palua na kapardusa dakya didok Jesus marhiti imhararona lau manghumi akapartikon alay kodohonot tadu haroronai hata ni diwata lama bekang hanguluad di salingling na diaka naolo porsea alay tayong ma unang mabiar hita unang tahutok kita ana takas do didok hatan di bata nak kengani naung dapota kanguluan na saliling na do na makaporsea anahi alay na sumanguloi anahi dan idon di hanguluan senemi do tahi rimas di bata di ibana alani dia makadong saha porsiaon tung masay ulido di bagasa turputong ang giat ma marhite sikapta marhite pangalahota doho pabahenota gabe ng patarma di ngulu ni ngulut siuto di bata
panadota pakaporsyota naung takas sita calo di bata situlu sade ama anak dohot todi porbadia alanima dia makadonga saha porsyao naing ma takas taingot disuruh hita maritur puton agya mahita lembui gabi sama si Johannes magkatidakon na di bata nang ro sama colma nang ro marhite toddi gabi diguhi hita asa lam taridama panadota di ibana taridama hauduhota dong marhite hauduhotai lam setia mahita lam taburcuhumma lam tapatadama sakatna lam rosuma nang hubungatna di hatan di bata jala ikodohonot tado marhiti turputaong lam tauhuma pedongan yang ditodi porbadia di hitam atau hamok kadongan halak nang dapotam di hatuaon na siya di bata marhiti hatana ima halak na tutu na daw siya biar jaladang mabir magbaritahon hatan di bata ima halak Kristen na totong na miyan ibana di bagasan ulaon par jamitahon atong tatamitahon ma hatan di bata tatamitahon ma ima holong na usaha tuita marhiti takasman berengot tahinabalga dohut waso di bata nang mangukap mata ni rohatan nang mangukap songon mata ni perdagingota marnida hasitongan nasian banwa kicang amin mulia ate madiho ali Tuhan marhiti hatam na bedi na pengoto kami asa toto kami Tuhan ima manada saluna sakami amin.